na musi, na idolo kuta tiga mai. Waka na mata ngā wana kalo ni wolo tambe kato, liwa kethe vi koia. Na mudu lomo oda kethe ngā ni santo na numi kia mudu ko koia. Kalo e tā kosa tiko na mogi vinaka ni kua. Waka iyo, na loma ni mai ni mosi ni kalo na mogi ni kua. Sura ta sara tiko na tamata ni kalo na mogi ni kua. Loma ni kalo tiko mi kenda na mogi ni dai. Meu samba rongo na mata, na domo uni. Tale turanga na mbonga ndai. Irani ki mami mai tiko na loma ni rara ni koro baka turangongo. E mai rongo tale kina na tomo muni na kalo. Na tomo nga kase rongo mai na kena ambuli na bura-bura. Basi ka kina na rarama. Na tomo reservar rongo tunga kina na kambula, kambuli kevenga. Na tomo turanga. E kai opita me ki mami lako tale videi. Satunga veke mo ni na boso ni bula tau mundo. Ni boso veke mami. Veke mami kalaunga ta na mbonga ndai turanga. Turanga ne alo tambo ni kauti ki mami na bono tito mo ni no mo ni bosa. Ni dola bona matai ki mami me ki mami reidi ke mo ni. Ke na bula laka ki mami tiko kina. Ni berni ki mami lestela ni veke mo ni. Wa kalaunga ta tangan non rombula na luvia mo ni tiko rau na mbonga ndai. Pero barongo mana besai viti besai bura-bura. Sora tu nem tabu ni tabi mate. Sora lako duru mati ko turanga sonan rendre sangani weli raw baka tamata. Ya uni baka tarame barongo mai. Moni tukuna bir ni tube kemani. Na wali ni langa. Na sauni baka tataro. Na memami waini mate na be matanggali mate kedenga. Na kakunindu ay sukatalala. Ike mona sukatal katoke na mata muni. Ni rokovikin na naklo may maso na ni vinaka na mo ni Yesu Kristo na ibakambulan din ng dololoma doon nga. Amen. Dami sa mutali ng bongin da inday bakalungat tay kenda bata na klo. Tomanta na nanda baka binivinaka sa rabakalibuan na klo na ang bongin da inday. Nindaran ni may sota na loma ni korobaturang ang goka Naisisili nanrakito toka e baka rauta ka na klo kibikanda. Sao titingo na vekin da bagyo sa akin da baka sa tali tingo nga naturanga na dali tu idama. Na walebu na kena baka taray. Me baka yadori na bi baka luto takingo. Na walebu na kena tandola na yalo. Marani kunikina na binaka na dali ni nomu ni bonua. Na tamata bukun duan na bura-bura ngay reido koya ng bulan ni veli utaki.
Tamata vutu ni au ndua tamata vuku ndua sing do sivit koe. Ngai ka koe ni vili utaki ngana yalo dondonu. Enambula na bonua. Sanga ni vili utaki na vutu ni au se vili utaki na vuku. Ni vili utaki ngana yalo dondonu enambula na bonua. No muni vakaio enandale ni yalo muni binaka. Kalau ena vakambula vakalu ngatataka na no muni bonua. Rakinda bagi tali tungan ko turanga na twin roller. Kena na viwakani. Kemani na yato tiko mai nambong enda indai. Ana be Yasawa. Urongata tiko ni Voldon do timbang aruto mai viwa ni sengani rala ko mai na kauko ni dangi la ko tiko. Kita ba kemani na barong tiko mai balangi. Na be sai burubura tal ngasi mai Inglandi. Ke kemani ka sar mai Europe. Mai barani se kemani na barong tiko mai Northern Ireland. Inglandi bakakina mai sai Prusi. Mani na tuma na toka lawe loma. Sai ne ai Iraki na Golden Heights. Kemani na barong tiko mai Amerika nimbula binaka. Nimbula binaka na barabi mata lutu bakristo ni sama tiko mai Amerika. Kemani na barong tiko mai Australia nimbula binaka. Na beya sai bura tale so. Dong mula binaka na barong me New Zealand, talaga si New Zealand. Dong mula binaka na tiko may Palmerston North, talaga si Manoa. Kena mata buvale, tamay misi kay tinay misi rombula mata. Na wale mo non rolay marroy tiko nangone. Rombula binaka na lubengo, te kay oni. Lani handong maka tiko na buli. Dong mula binaka na barong tiko rin may Wellington, na usuno maraya. Na may rini na wale usar na barong tiko mai. Bula binaka Bilisoni, Vaka. Bula binaka utangane binawale na laibi kawabu gitu nunggu tiko mai New Zealand. Bula binaka dua Vaka. Kilani ni sitiko talaga mai New Zealand. Kaya manika dasar na siya matiko mai. Ena kami na inday. Elesi mata yung bula binaka mungongo barong tiko mai. Kilani sa adlaban na vital-tala. Maviu kadilala. Na kami ni ko ni mbera tiko ni ubuna o baka binibina kataka tiko na kalo ni rani baka tarame may dasota. Anabong enda inday. Ni bola tiko tsoni ngay kaya koya ni sanganin to na kaya sanganin na kama na kalo. Maleta na bura-burango kaya na kambula tudoko. Na kalau e control takakeda tiko na nanda veitoseki. Vekanta na tamata ka cermaya ni sanga ni vu mai wana tamata sa lako tu melawana nona ilako lako. Se vu mai wana tamata melawa na nona sala. Na vei kala o taura. E kau tiko na kalau. Nanda tiko na bongin inda yenda marautaka ni inda tiko na dona loma nimbai totoka. Nona loma nimbai na kalau. Rona kaunto bang deo takatigo na loma nimba ini kalau rona kasi ni adokina. Matai sanga ni kalau do baka tobo. Sanga talanga ni kalau do baka dalaka. Sanga ni do na baka dalaka ya do na nona sana na kalau. Na baka dalaka ya do tigo na sana ni tomata kena sana ni tebor. Nanta baka rongo tigo mai nambong indai. Go sanga ni do na baka dalaka se baka tobo e kila na kalau na dava o lako duruma tiko kena ka o nangai lei lako duruma. Kaya sa kanyo tiko ni kuwa, sa warong tiko mai, maleta niyo online nga may o sa reta ni sa tiko lako tiko na vivakalutaki. So bika mo na tiko ng bongin hinday, ento ay baka yara rataki kumay. Kasali suwa tiko mai, na no mo be mataka. Doon ka na nung daw sanga ni na numerawa ni laka-laka ng bula. Era bola ng taon di bola tambo kayo tsemesa e bakao walang nga na kambo. Ray-ray nga may bakalilay siya butalan. E baka nga na kaya ng taon ni Sami ni baka nga raw viso yan raw leruan ng bongi. Doon nga yan ratiko, lako may indua may tiko, salako. Ko yan ratiko.
Bangay namat. Sa undolu na kay Naisisili Crusade. O di sala ko man na viso mitaki, pagangan to na viso yanra. Tutal tumengo ko irna barro mer may viso mitaki. Mo sala ko iku. Sing nindo ano bo, sa talaga nindo anandro. Ya kambimbiti ko menda kuan ni ngula daba. Ni sanga ni lako na lako tunga. Ena lai daba ni lako. Ya sanga ni daba nga sa daba pakandua, ona tata musuki. Anda raida na ibola tambu e sona yalo e tala no tako tisu na yalo baka loloma ni tata musuki ni resanga ni kila ni laka ng bula dua tala no tako toko luke ni na mate na tamata butu ni au karo mate bata ke Lazarus kalau ento baka matambako tai na kalau ento o baka mataray teken na ray ko na teboro e baka matambo ko teken na kakuni ray na kalu ni tuwa tikom na kakuni ray sa ino ray na matamo baka tamata o na ray ko na nona bosa ni o baka data ka nindina tukon ni don tamata butina o baka sula ni sulo ko line ni matelay maro baka lebo na bising ke nga nonombul ngo na kay sangati ko burubura me baka sinay ti ko kinamo maro taka na bising ke nga ni tiko na burubura. Gai wele tiko ko nikila ni nadaba ni lako. Dona tamata drabu abanda borito kana mata na katumba engaroma mekana mana memni kakana ni tamata butuni ako. Senga mandanga ni dona ngauna me kawai kina na butuni ngo me bakalutu mo somo dona tigi ni manrai buana vindikos. Lazarus. Kaya kane bola tamba sama teman-teman butuni ako kambulu. Asama te talanga o Lazarus senga ni bola ni bulu. Au kelanga ni senga ni bulu. Bala tani sa senga tu mandani kawai taki nono bula. O de me kai kawai taka nono mati. Iau marau taka na ngau nga tapuka kena na ifengu ni Lazarus. Na teman-teman butuni ako na bimbulu baita merah. Na sina imbaka na rosi na seni kau e kolo take na loma ni mbulu ke ko ngai tuba na taun tako ni mbulu yo Lazarus tu ko ni ngau nga tabuka kena na ivengu era sala ko mana englo sirngai mai kebeti ko dake kena lo masri ya brama ni ronga daba bina kana kangu ni otiko na sana na klo na vingrabi ni nomu mati sa teka musara nga yung ko na vingrabi lo malay rakebeti ko ava ka tiya kinala masere ya brama yo ko embulu baka binaka lebo na kaya na seni kau au kila na bida sangabulo na bosa ni bibi baka daw take na takabua kaya nga isang ngay ko elakin na nona ilako lisu sa lebo na nona sisanga mengu sala yado tinga kina bono ni rawa tukuna bango ko bwana we ya prama tamango ya prama tali Lazarus mandamai metoni suana busu ningangal lingana wai trane mengo samate na katkata kila nakanga mateni ya tubo sene ya prama nanuma mai burabura nanuma mai Naisisili na burabura leka toda singa na lesu nanomi lesu mo bande taka ni na saka ni okautendo na tikini nukula ilai na Naisisili ko tiko kina sona barabi ni sarbanua saka ni okautendo na tikini dola ilai talanga na jala ni vanua ona lesu luwal kente rongo na kente rai na kain daba anta kilai kina anda burungangko anta lesu luwal Mosese tangi toko ko ya ne kroni na ibaru rosol kadiwa na ibaru rosol karua rosol kadiwa isale turang ken dona kamer na buku kina na Israeli merandau kilabina katiko na kaungo merabaka na nu kina non rayototi yo ko bana na nu kina no yototi matotoka na no mulesu enduanga na tingini wala tambe bola na bata kla tinga tolu Wala tsoni sa kalawat ng manangaw nonggo na tamatangay mati ni rautuba ta ginaturanga.
Na deku me na naka e na murikoya na nona i wala. Nimbulo me na saka. O sember ni unao. O vian dolavanga na matamu ke na nomo wakasama. Me o kila sindo na wakadel kaya da tiko na bongi na inai. Da tiko ni kuambaleta e lo mani iko na klou ka o binakata ko e mambula tang mundo. Na pamo ni uto e pamo tingore senga ni pamo mbaleta me o ya da batale ni mataka. Tuko na vango ko paula ni loloma ni klou inda sa senga ni waka o tikina ya pamo tikina uto. Ia na loloma ngo e tumberi kenta kina bebu tuni. Ni pamo tikina uto e tukuna bebu tuni rawa. Mbaleta ko senga ni kila na sekonti katarawa. Na vale na tiko na mbongi indai. Na vale na varongo tiko mai. Na rongo ni domongo. Kena tuku na rongo na mbongi indai. E nantua na i vakantina dina. Neo sandure na matenikalo. Keo via kaya u senga ni serongoda. Senga talangani ndio tuku na viau. Na mbongi ni kuwa. E na i vakantina dina. Ni na wakarau puna o takiviko na wasani kalau. Mera ni o lesu kalau ngatakina. Sega ni dona mindambe tiko mai eli. Na mindambe tiko nga mai Jerusalem iwo. Na mindambe to toka. Ngai sega ni tae en dona tamata. E wakarau takasaranga na kalau. Tuko no tisu ane tsone tina wa. O salako ni wakarau takana tikina mena mundo lesu talamai. Kau tiki mundo via mundo tiko na mundo tiki. Na numa. Na kalau ke dotor mo kira ni dona no mindambe sa varro takatio na karo. Ya no mulai tawana ena pakatau no mundingi ni ber ni tabuka na ideo. Wango na turanga butu ni we avila ya prama. Kesa senga ni rau ni tako somai ke olas kusa. Talai kosong dangai bura bele tukuna berto na wekangu. Berto kudi muria mana ngoli salango. Ke dona tangi rada kawa na kai naisisili. Kara sa dhalata na mbula tau mundu. Ravia tukuna mai na mbongi ni kuwa. Kuni muria mai na ngaudi salako. Dua na sala. So ni tina ngawaono. Yau nga na sala ntina gina mbula. Senga nindu ana torovi tamangu. Ana buku kuntuan dua nga. Sandu itaka ni nalako ni ibuna unambongi ni ndai. Mana pakatula watiko. Kakeve enambi utumai. Ni o tiko nantele ni pura-pura. Gona pura-pura ni nrenre. Seo bilionea. Seo paka PhD ni buku. Seo butu ni au. Seo pakatapa na nomu kilai. Ni butu tiko na vamu ya pura-pura. Ona lako duruma tiko na nrenre. Nrenre yato tuko na pali ni tui mai Peritania. Na nrenre yato tu na nonraponuara tukina na bilionea. Nrenre yato tu miratamata business na levu. Malatea na system ni pura-pura. Nan rendre. Ina olante ngana na san nakalo tu no koya. Do baka vengu. Au sa baka malu mo taki buru-buruti. Non da lesoni na kabenda indai. Tiko mana bola i Matthew. Wa setine kabitu. Do ruati ngana tikina. Na tikina e va. Ke na tikina e tini kawalu. Wangona kena rongo. Sanga i voso kopita kakaya. Vei tisu na turanga. Sabinaka. Na nandoto tiko eke. Kabaka konisa vinakata. Me keto tra eke. E tolu na vale baka deba. Dua mene muni. En dua mene Mosese. Kan dua mene Elijah. Tikina i tini kawalu. Sangai punau dana te boroko tisu. Asa lako tani maiwa. Asa mbula nangone. Ena tiki ni singa koya. Uli kamandangana kena bola tamba balang. Tiki ne vana wase tini kabitu ni bola Matthew. Then Peter answered and said to Jesus, Lord, it is good for us to be here. If you wish, let us make here 3 tabernacles. One for you, one for Moses, and one for Elijah. And Jesus rebuked the demon.
And it came out of him, and the child was cured from that very hour. And the rongo tiku ni kua nai tuku ka matalia kina nai ngoi tisu. Sena uli ni vonua ni vei baka matalia taki. Waka tokai tiko the Mount of Transfigurations. Na bosango na trans and dona kaya baka ndeo taki. Translate baka ndeo taki may babalangi baka viti. Arto skitiko na dhorobo ni Yasawa au sarabatiko na kena live tiko ar keretiko mai do wasa baka mbau kima misenga ni kila rabina kata na translations mai na Yasawa kina baka mbau o sa takai vi don reva harakati mai do wasa mai baka mbau evina kata la translations kia yani dona kai baka de otak transport kau tikito mai coral view ike eduana fiber na transfigured and dona ka elai visau nai rai na roto laka nene uli wunu roto laka tiga leo tolu Chamesa o pito o tsoni watake tisu na rotona le tolu konto wakatokai tika the inner circle of Jesus na iwatangen tingende no roto mbula wakayalo roto sa do wakete ni kaba ni katolu ni wakatangen tingende ko sa tiko kina na wakayo tisu merotondu salvata na no wamula into ngone lewa wakatokai me o kayo tisu wa tali da kumi o sa kai ko tu de mai ambak tin garua bula ngone lewa ar to la tiki no chame so pito choni gona ulu ne bono ni vi vaka batali ataki na ngau na sa rato yado ni kia tu ni bango sa vesau na isulu na tisu sa vaka isulu bula na rai ni ndra nulu na sa vaka na uda bula na loka ni matana sa sero mai na ngau na rato rai da kinaya donan raki sa tarai rato na raki ni tiko na serau ni klo ngai vango ako pita turanga sabinaka na nandoto tiko ike. It is good for us to be here. Na raki ni ngoli na raki ni kake de vakaduruma pita ngai le totoka nga ni sa donumaka na raki episokina na pura me pakaloma langi me besokina nandraki di vakaisulu vakayango me vakayalo me sabula kapita epinaka na tigo ike ovya buna tigo nandona ulutanga legaleka ena bongi ni singanda indai na binaka etiko ena nona loma ni bai dakalo gona bura ni vakasangangara binaka so tiko mai Englandi so tiko mai Amerika, New Zealand, Australia, tokalaloma, sana sai vura kavanga, na vura kede, au sakaoti, etiku ngakina nandrendre. Ia ninda bangara na binaka, chamesa dua, tinika vitu, ronga radio mai, na be kabinaka kedenga, sana takanga mai daki. Vura tiku kina nandrendre, ndio bangara binaka ikumo samai daki. Saka talento na vinaka. Kaya ito na turanga loya be tisu. Baka bubuli vinaka. Na dami yung kitaka. Merota kina mula tong mundo kaya tisu. O sa baka to kaya umi vinaka na buni daba. Saka talento na vinaka. E vinaka nga nakalo. Au kaya tiko ni kuwa. Na vinaka o bangra. E tiko na nona loma ni bayi nakalo. Saka ni loma ni bayi ni tala. Se loma ni bayi ni kaselewu. Se loma ni bayi ni father. Se loma ni bayi ni presidenti, se loma ni bayi ni tui, nona loma ni bayi nakalo. Tigo ikiana vinaka. Dio dhalata na loma ni bayi ya, na senga na vinaka. Nangau na lako ni kino tisu I Galilee, rato ngoli toko pita,
ngona ngoden tau. Koe kila koe na nraki na mateni zangi. Na buto ke na rarama ni vula. Na bonoa zava membala lau kina. Sa kila sarato koe ya. Na matanggali hika zava ya na lai guliwa. Ngana sa mate kino chisu. Kavango kopi te vertona ti Epeli. Au salaki ngori. I am going fishing. O karuto kana kena bo. Kito na lako bate keiko. Rato sa biu mai na loma nimba indi kalu. Rato ngale lako en nambongi aredo pita na mateni zangi ngo. Na butoni mbongi ngo. Taiperia. Na bonoa ngo undo ngoli ika kina ika lelebu. E na mateni zangi ngo. Kena nraki butongo. Rato ngoli mai na mbongi lai mataka. Sega saragani ndo na kairawa. Sega ni rato kilani rato sa biu mai. E na loma nimba ini katoa. Me rato vakaio. Kina loma nimba ini nrava lala. Lako eno tisu bango ko virato. Na kena makamiti ronga ne botu vike mando endo naka. Na kena mapalagi da rei da ronga ni sakilati ko tisu na kaya tu loma niwanga. Tuna ko children, you do not have any fish, do you? Chida no ika tu vike mando shabala. Tuna bango ko tisu. Ndro sunra ni waiti tombo. Don buluta na lao, don biuta na lao na mataniwanga. Don roata meso. Na ndrado kali na kalising no kaso makatungo Yasawa me adro toka. Ado sarani mbua zauri tagi burubura. Ngano wasos. Iyo Galilee endrano, iyo makatoka koya minduana the Sea of Galilee. Endrano koya. Na ikarawa abo kitiwa. Nindao kata na singa irna ikaranroi bundo titombo. Segani do bole kama ina bundo mamar. Ini to bongi buto ira kanser ngam ibu no mamar. Ko ko tukuna kinopita go, nraki go, mai te peria. Rto ngoli mai nambogi le mbata kasindo na kaira. Tukuna bango ko tisu ndo balatanga na lawa. Cast your net at the right side of the boat. Second tukuna ko the right hand side, no the right side. Mai sanandono. Gai kau pita turanga. Ke to ngoli tu mai na bongi. Ka singa baka. Ito siya sargani rawati ito raka. Iya na bukungani no munibos. Sangay baka yo pita melante tali na no lomba ni bay naklo. Kana mawalang we toil all night till day breaks. And we caught nothing. According to your words. We will cast down the nets. O santo manda taka na bosang na toils. O sa oda. Waka min dona songo taka Naisisili. Rotong ele riu ele roto le vida. Abi kama ni na barong tingo maya na nunu. Translate tagi kya. Kana baka nadulo na riu. Tolai nunu tingo maya na bongi le salai matakar tu salili or tu sa oda. Sing dona ika yan tu tingo na songo etiko. Harto sapo sa tu tulitong letan menangana. Na watu ni kawango isa na. Sa ove sanga nga merao ito naka. Let's toil. We toil all night till day breaks. And we caught nothing according to your words. We will cast down the nets. Gorto sabi mo sa kitingo. Di sa kata-kata na singa. Sa tabi mo na singa. Saranroy way na ika. Ngay ngaw na tuko na chisun doon balata na sanador. Kona ikaran raiwaya. Ragay vivi ka naman loman lao. Ni ratau ba sinay tanawang ni pita, sinay tanawang ni chamesa, ratau sa sanga merto kote benua, ratau yal sarang ni benua, merto tibu tuna varika. Saka mo tisu dombe katalau. Ratau kailangan ni benua, kona ikarto bang raiway, tatang talutung mo tisu benua. Kakede vina ko vangra, etiko kede no loman ni bay nakalo. Kavango ne bolo tabar to sambiu tena kake denga. Kone karto vangra tu masa sina itu ya. Rato sekatan ngai biaya. Varia tunaka. Rato kila kake di satu ngan lomo nimbaya. Iko bangkang garati ko nambong indai.
Na senga pangatua ni na pakafengo no mubangengara. Me adova na ngau no saya vekina. Kina loma ni mbai ni kalau. Tigo na tevita na same rosa na muluka vitu va. Ngoe ndo na tamata tau balango. Koe pa tu na kalau. Igo na sing tarana vale na natango. Basaro tamata vakanta vendra. Koe vanta vendra ngau ko sindo vanta vendra. Tigo mga baby koliadi. Na bea na leon vakanta via ko nondra. Sindo vanta vendra ni tevita. Enga tu na ko na same rosa na muluka vitu. Na tiki na indua kina ba ararama ni nogumbula ko choba o dei me una rervaka a kauko ni nogumbula ko choba me una tangea e na buku idei kera sa tuwi valu matangu no mati valu levunga au na senga ni tangea serere ke sa vaka dorni valu dontonu me na bakakina kera via kanina luengu erna tarambenga kambale yo yau duanga na kau sangan revat kineba on goringa una senga tatiko eu me tinga na loma ni vai choba ena vai siga ke ngani no kumbula rongo da ke ka me urei tiko na langi choba na dava na langi na klo ni ondrava la ko na langi mo katoa ni tabi mate na langi mo no bula bidaka klo na stabi ko na mo indai la ko ngana na loma ni vai na klo loma ni vai satu ke ever ready na vika ke me baletiko au ka tiko ni kuwa na kabina ko pankra e tinga no lama nimbai na kalau singina no lama nimbai na kalau na all nations singina no lama nimbai na kalau na katolika sena Wesley singina no lama nimbai na kalau na CMF sena New Methodist singina no lama nimbai na kalau na Assemblies of God no lama nimbai na kalau na no boss dino ko ka banganto sa tubiao tubi ka mo dono boss ka ka ganto no kre. If you abide in me and my words abide in you, the word abide to act according to the law. Niko sa the kabotiko na tebo romolotu. Ko ngana ya no loma ni bai na kalo. Asa sina iputu ni au na lotu nikuwa na bakalo loma na ndrabu ndravua. Beleta erlotunga resengeniado no loma ni bai na kalo. Ana kasa the kabotiko na tebo nikuwa. Molotu. Au sa kalima sanga bulu ni ambakingo na nong kuntong di biba kalutaki ambakingo kalima sanga bulu so bikam ni na borong tu ka simbersudu au sa biba lutaki tuka au kilanda bi taba ambaki kena kaza kabakina na tebor au kilanda ngauna sunga tiki biba lutaki me 1975 to 78 na yalo ndendre ni lesu wana kalo rani da lolo tu lo man rona madawa Vivalo kalunga tambi 5 mentanga selimula. Adama mana 1980s me lako mai sa tak sorome na yalo ena loma nimbai ni kalo. Ni musota loma nimbai ni lotu ni vivalo taki. Sa raido setani ni sa sangani control takarao na yalo mai tutuba sa kai lako talanga mo ko loma nimbai ni lotu. Na kami mai sangal ko ya mo lotu tiko mo kuanga ni ombula ena bosse di kalo. Malata na bonoya ena namuraki ko tigo kinokwe au ka tigo ndai na binaka o bangra e tigo kede ena no loma ni mbai nakalo setani satu sartu ngalo mani por lotu ko ve mata lotu kede merano lotu tunga senga ni ombula takatiko na bosenikalo ena kalau saranga bakate ko tuna tigo na choni wasendua Sakalo na boss. The word was God. Si madali biao. O mula takatiko na boss ni kalosia. O bakatambui tiko na kai bakatambui. Embiu tiko na kai dono membiu. Sa dhaka tiko na kai dono medhaka. Kia dhakabaya. O kai viko. Ena mata ni kolo ko etale umai. Iko dono turanga marama thurbo ngone leo. Kalau ngata. Maleta na binaka ena vivi mai viko. Senga no baka vivi wana binaka. Oh, bina wale uchisu. Au la tu manambongu sa pingira ko ngai buka tunga mena o titino ko buka mena sorry. Me ula ko mai nanti. O sa pingira ke na bi hotel atu doko. Sisi na ikena. Au ba bina ka sanga ko kiren bi roto na tano international mai botolibu. O yo lala tiko. Wanandrau dia sa uluka diwa. Donambongi. Tano choice, mulai modi.
Santun. Au sa rumbi mai lulu berto berlaku tiga lebida na meramar tu laku Marshall Island. Itu na turanga tu laku tu na mission. Tapi tak tahu itu taman teh mai. Dulevi laku Marshall. Kemudian telani laku balan ceng. Au laku Yasawa. Laku mai na sorry kau. Lalu mai kerong kisot lagi lewan na krau. Belum nak lewan ni. Akal mati kemana nak kalau. Ni lawi. Usah lang ako mula kan hotel. Ako para buka tiga Faransi. Berito nga na isaw di Diyos. Sa sulro talo may kaya na isaw ni nung hotel, botal na ilaw. Nakalaw, nasangan yun na bangkara na binaka, na vivivi ko may na binaka. Na ibaru-aru sa kabul kawalu, tuko na bangko na kalaw, kabakanto sa talay raw-raw baka hindi na, nanggo bosa, nakaba na kakit na nga ko sa baka rote vikendo, na kalaw na kay labeti ko dake, mataya. Manda uasi mai berke dengan nabi maten tu na bura-bura na kani bi bakalo ngotek ngo na debi kemto. If you diligently obey the word of the Lord your God, and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high above all nations of the earth, and all these blessings shall come upon you. Na blessings na binaka sekan yo vangra se via namaka ena vivinga mai. Kabinaka vangra itu kana lo menimba ini kalau. Ang baging ko sa 80% na kaiviti ndrabu-ndrabua. 80%. Kaiviti kaya ang dalotu kaya ba Kristo. And the kalau and not the kalau and no vura kaya bika kaya sinay kina. Pero kaya boleh na ivolo tamu tuko na bango ako o setan ni baleti chope kaya ko buwan kalau au sa senga ni rawati chope ne oni sa viri bati ko no na vale no na kake ena bia sana kaya nga asaya vaki na meta vutu ni ako ya ena loma ni bonoa kalau na bakalo wataki ko ochi na lotungo na kalau sana resto takamai biko na bika kaya sayali na kalau ena labeti ko to be the head not the tail. To be above, not beneath. But you have to make a quality decision. Come into the word. Lako mai na nana isera na kalo. Lako mai kina loma nimbai. Ni kalo. Milioni na turang na maramai pura-pura. Giri mai viao. Kona puno viva lotu te kina rakaya. Au sa lotu. Au sa dhakabango. Au sa dhakabango. Sa isenga nga. Senga, sige na kata na kalau na melalot. Kalau sige lako may raw na lot. Kaya ko usa lako may raw na mbula. Nambula ay raw bakali usa. Yan nambula ay tigo nga. And doon alo manimbayin ko. I am the life. The Zoe life. Yan na po sabay piriw na Zoe. The God kind of life. Nambula ya. Kaya lala tumatanga na tanga. Na baka fiya kusang kay buwang balinga. Yan yung ayali manalo manimbayin ni kalau. Santo na kano nung lomo doda. Tuko nang anto nang kasi may bigyan na Korea. Kaya mo daw na, ongang sa tungo. Rato mbera nga nandong bulilabo. Sa talimbera na biso, mbera sa nang bulilabo. Yan alako man na nalaman ni bay ni kalaw. Mbera nga na onga. Barita na daba. Koy na dano choba chaire na kalaw to bibagarutaki. Na dano Epeli sa nabatu ni bibuke. Koy Emmanuel, tigo batige kenda. Na binako vangratiko. Tigo na naloma ni bay na kalaw. Sa sangati ko na bunilaya, molot. Mukako nga ni umbulot ka na nonobos. Napos ni kalaw siya ni babubuli ni kabitu, wesele, si Katolika, si All Nations. Napos ni kalaw na kalaw sa nga bakate ko. Kaya sing doa kina ko, oraton kabitu oraton gori, oraton eji gori. Siya nga. E non ta kede ambalata na kalau sar nga ko na kalau ko lewati ko na non dai fegu ni bula ko ya e non no bosa kabina ka kede nda bangra ti wana kalau bi kemo no barro ti Amerika England Australia ba bi na ta na youth Amerika na ta ti ko na conference ni youth na December na kailangan ko muri na conference level ni sungsulo All Nations na ta kailangan to ko gayro nga din do na youth of America,
koe se senga tu no na pepa, no na green card. Ante tena no na tiko mai kia sa lako na vitala no ni lako mai. Sa ugen elona. Aso mo talanga ko na no na ibonto. Hey, ara kai wana poni u ko sa roto no na pepa. Se birra no pepa, no langa ko sa sira listal mai. E una lako evite una listal mai. Somos terano bonto ya, lako mana email. Sa protect tu mai ni sa soli na no na green card. E na no na loma ni bai ngana kalo. Sing don ka ndre wana kilo. Ya usa la goti ni sila la goti me Australia ni sanga na nungu visa. O duru ga Australia o le tola botono ballo tiraki. La ko Australia nga buko to sombu Singapore, la ko Dubai, anga la ko Papiloni, dolla ballo tu listal mai. Listal mo Australia sanga tu na nungu visa. La nga na bango duru. Ba ka. E no na tigo na kalo na buru ke na bika ka desi na ikina. Era o tigo wana kalo ya. Tuku na bango ko pita na talo na darongo ni kuwa. Goma tiny ngau na mengai bakila kinopit tuno koe sabinaka. Na nando to tigo iki. It is good for us to be here. Dona bono vinaka bakila opita. Balate matalieki na indona nrak. Revi Mosese ilaitia. Ngai revi tisu. Mosese kora sesaran bulu tiko ngana kalo. Kama mera raida ni bulu ke Mosese keras ngarabi Mosese. Ilaitia kau bulu mula. Irna Israeli so se rabi tungane buna wi Mosese. Nangauna na tisu kita na tisepel ni Mosese. Yar seng ni kira na bono bulu kino Mosese bulu tiko ngana kalo. Garto mbasi ko tamai satu Mosese. Satu talanga ilaitia ko bulu mula. O tisu. Rato sa seni kilatu bibir tunggo. Gai rongo mento nan toma mai lo malangi. O kwangango nungu ngone ni toko. Rongo di kwa. This is my beloved son. Listen to him. You're there. He is Jesus. And who is Jesus? He is the Word. And the Word is the presence of God. Nono loma nimbai nakalo. Oh, tiko patike kanda nakalo nambong inda indai. Dapaka vinivina kata ni satiko. Ya wana isulo tokara tigo koe na bunua e songo ni kina rua se tolu da buta na dana sati ko sa da buta mga vida na dana na bonga ndai koe sa redi tungo me sotaviko iko mo lako no na loma ni mbai nakalo ni ola ko mai be no na loma ni mbai nakalo na kao valata tu na tolu ne mbaki se un tolu ne mbaki rada sotava na ndua ngari seko tangi tigo pati mi ona matamboko ni asudu matamboko. Garongoda ko ni dona rongo dona ngauna. Me garongoda kino ko na rongo ni domo ni yaba. Era pasta ki ko. Kai mata tar na saya da tigo icheriko. Kai rochisu. Na kai naseredi sa takos tingo. Yo ko sa rongo makatu seruada. Ni ko ya bakambula. Buka. Vakambula na pralasi. Saronga toko ni talo na tak na matarai. Nangau na rongo ko yo tisu sa takos tingo. Kavango ni voltamu. Atingo me kavia ko. Jesus the son of David, have mercy on me. Tisu na lubete vita loma ni umai. Kadiwa ko erua na yada, the two covenant name. Kena lolo matitombo ni kalo, the mercies of God. The mercies of God. Ngoka and rondo serangama from the mercy seat of God. No na indame ngana klo. Dona matagali loloma and rondo mekia. Me special vira eratigo no loma ni bai naklo. Jesus the son of David, have mercy on me. Guys, sangani the kawara tisu yentonaka. Kila ko ni matamboko tigo patemio. Kila ko ni viarai. Kising the kawara ko yentonaka. Kila kanga tu no tisu lako maike piyao. Come into the presence. Come to me. Guys, sangai ko no pati me rongoda na kemi no kangu. Ni vei ngauna o vina katakina mombula na nana lama ni bai na kalo na taura indo na ivalu mona voluta. Seni ndo ngana taya metunga boka Italia. Dona tukangu mena kora ko sing lako Solomoni. Ortona mativalonga imbadi wai. Home guard na babondo kako. Vina katinga sona kami ko Solomon rotulako na wabo babonto. Ngendo na ngana rambat sina
Na ex-serviceman Yusuba, antar tal tunga mo kanto na metal di Solomoni. O terego tukango, ikaw talang kami Solomoni. Kako siyanga. Yan na metal di Solomoni, antar tunggur. Iyo, nang arasali sumay kinarumay Solomoni. Akay bikito na turang na talay sambal, rotskuna. Kamundo talaga na sing nila ko Solomoni. Do sali sumay Solomoni. Okay, siyanga na metal nimbutu ka. Nda bulona na buda ni valu, nga entitlement do na num metal. Siyanga na ko ba mo to ka kotunga na wabu. Mesado na metal. May baniway. Wala siyanga ni kandido mo lakot tunga ba ka Italia. Mesa soliani na vika ibaraw ta kana kaluna na loman bay. Kako bi patimio, come to me. Come into my presence. Gay lago yani. Sa sanga no patimio gay yado raw ni ka. Nangaw na yado ni kinako na loman bay ni klo. Gay kao tisu. Tuku na ngamay na tabay mo ka wiko. Kakadabi na katatingor ratunga na buhay ni kuwa. Lago nga ginoon na loman bay. Just tell me what you want me to do for you. That blind man said, Lord, I want to regain my sight. Kerongatan na po sa malangya. Kaya betul na betisu. Yau singto dono meu matamoko. Me lesu mai viau na nungu materai. But I buli mo udia na kalau. Kalau sing kalau materai, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. You can receive your healing tonight. Bangango ko sarna dingo manomo. Nomo bulong binaka, bulong balabu. Rana dingo manomo ini ko na nomo. Putu ni yau bivakalo the financial prosperity. Rana dingo mani ko na nomo bulong binaka ni matabubal. Natama nga bangra. Rani sutabi ko na kalo ng bukit hinday. Uy raraka, ngalu, matambako. Rangay kinadala ni sakay la talo pati miyo. Asaray! Yung ramadang arabagarati ko merambula. Sa nganin do ayaw na naloman yung bayan nakalo. Sa o titigo na, vanambongi. Sa rongo tigo ng domo ni kalo. Labo sala ko turungo tigo ng vanambongi sauti. Untuk kira ko bibalot tagi do tulungan ng bongi. Kembalabu. Sarang tadi sa doon na madawa. Kaya nabali. Sampai lau sarang doon na basa nga ikut siya nakal. Kaya binakatoko mambula. Nagay paraw to at tuko ng raki totok. Meron yung rantabi tukin na baka binaka. Marungotan na basa di kalo. Irakadera lako turas nga tuwan ni. Rabinakatan na bula. Sa nganin do ayato bechi. So kati ko na mo ini kuwa. Na nomu na pinaka vangkra etiko na nonolaman yung bayan na kalo. Nangaw ko ka na krimu kevin ni pinaka sakaw te kete baka doon na kalo na nonolaman yung bayan. Sa sakatan ni doon na pinaka etiko doon na sama. Kaya pinakata na pinaka ko sa lagang may nonolaman yung bayan na kalo. Tuna tiko na sami Diyos ang bulga batini pinaka doon na siganom ni loman yung bayan. Dahil doon na siya na bitigin na tani. Baka tinatako pati miyo, nangaw na sa tukon na kinaw tisubi ko lako may kebiyaw. Come to me. Matay ni ka ngay zakabo pati miyo, duri. Ngay lubata tayo ko na nakote. Nakote ay balay tukin na public beggar. Non rambulan na Israel na tamati may zakadak. Matambako so loki mo dakadak. Ano nakadako ko na kerker. Ngay label tagitu na public bag. Pero right na kote rabu kay ko. No matay ka sarang alubata tayo ko ya. Me kaku ni label takin na label ni kay second in do metigo wa. Kaya manina wakangui Yasawa. Na nomo ni krimu ni binakar sa may kote kada na kay balang. Malata ni second ni biya vuli binaka. Au kai virato mai siamo. Ruatu na hotel level na Marriott na Intercontinental. Kama ni tau kai ningeli. Ningeli la tunga ni lei pota tu. Ni housekeeping tu. Ana karon ni takama na teboro. Me o hoda tu. Segundo torre crime ni nombo. Mbati lako mengonta na wangka po sa terebi. Terebi ka tolo. Yan ni naso mga numuni punto. Sige terebi nga sa free.
Anak-anak kawa tuna tevor. Mokoda tuna matada. Men the right to the second radar. You look but cannot see. Lago men non lo manimbay na kalo. Ve kabi binaka tugia. Men baletiko. Ve kalelewe pagarauta ka na kalo. Oh, ako ni muli sa kalu biangku. Nakapara bisa tunggor, hotel sa tunggori. Gali burung tungay binuku. Ganon rotong na kaibalangin na krim. Kalau na bukai ko mo tamata raw ka to be the head, not the tail. Magsaw to winita ka na National Farmers of the Year. Witi, ruwan na nung ito to. National Farmers of the Year, National Crop Farmers of the Year. To winita ka ito nga na kay China, kay India. O naman tayo ni kay Wito winita ka. Tarang kay kaya. Ito na agriculture. Ito kurupo ini kay Witing kay tal-tal. O kay beri tal-tal. Ito na label dotan. Da label tig-tigin o kenda. Napakanda ka tayo nga ang kay papawabu kito. Sangat sarangay kaya nang usundra. Era daw kay tu ni tal-tal rasiran ni daw titi. Siya ka. Santo na ka nabibak kalungat na kito ng geli. O tingaw sa bulit talang nung belaw. Ito na dairy farm. Karo bulit sikin nung durubong ko Island. Roli bulit naman ang mga nakanin belaw. Limo talang nakalalaw ito. Ano na kama na kalaw? Kada tiyo nga na nalaman yung bahay na kalaw. Kalaw rin di baka milyon na tagi ko. Kaya sa tumay na nanay tumutuma milyon na ya. Kaya matang nga nasigaron taro maraw. Kaya manilati ko may Amerika, New Zealand, Australia. Kilanin doon tingnan natin ni bola tama, the wealth of the wicked will be handed over to the righteous. To the righteous, not the church goers. The righteous, your right standing with God. Rani kotaman doon ang bilyon na ngori, may release ta gabi ko. Nanonobi ba kalungat takin na kalu. Kalilew, nabakalungat takin na naman imbula. Haralaw tumanggoy asaw na millionaire. Nisa nga tunikila. Sora kau tu mana iau menomuni, iu menalakukan lomba ni bayi kalau. The wealth of the wicked will be handed over to the righteous. Kau pita turanga sabinaka. Nanonto tu tiki. It is good for us to be here. Sangan yo kapena umis sangan yo Galilee, sangan yo Epeli turanga. Au sa tobele kedanan raja. Satu tokanga. Yaro tu na uli ni benua. The Mount of Transfiguration. Gaya kompita, totoka balata, nanraki nga na loma ni bayi ni kalau. Nanraki totokan dua-dua. Sarata na nanda balu singaw na loma ni bayi dal. Yung gaya bunaw tiga ni ko sa kilati ko, na kalau sa bos tiga biko. Yung tau bunaw tingko ka na pato kay tigo, baka Epeli na logos, the written words. O buno tingo na madhi was it tinga bitu tinga ba ka na tinga wal. That's logos, the written words. Ni ubos tinga ngo ni bunaw na kalau sa bos tinga biko. Baka to kay the rima. Rima can malambal a specific word given to a specific person under a specific circumstances. Donan rako ruma tingo kay talayo man kalau mo bunaw taka the logos ko ngay baka to taka biko the rima, your personal word from God. Na kalau sa bos tinga biko. Iko sa rongo tingo na tomo ni kalau sa na batu ko lom. Hindi na turanga. Iya turanga. Nunggu na tutuko. Endo ta na kau buno ta tingan na kalau sa liwan ndo. Siya ka ko lubengu. Rongo tango, nakabango. O na labi tigo daki. Abi na ko bangkara. Tigo na lom ni bay na kalau. O siya ni may tukunan ko ambala tinu tal-tal senga. O may tukunan ko hindi na nga na boss ni kalau tu na ko na cerma yan dua tini karua. O ya one on over tunga na nunggu boss mi ubakador. I'm watching over my words to perform it. Ni obi na kata me perform na kalau na mambula lagu mai. No loma ni bay. Loma ni bay no boss. Kalau na bless ta kana no mambula. Oh, tigo England na ronong tolo. Bagi ronong tolo. Lebih balu teki-teki, sehingga matai sarangani, beri di Samirata ni, lakan Northern Island.
Palo tegirikia. Lau tiko sa buka mahingilandi. Usare de tiko nubuka tiko sa tona ka no nule transit to Amerika. Apply takan nunggu visa ni Amerika. Apply takar tu teryongan ton tar. Iko boleh ben? Iyo. Tukin non multiple visa. Tinambaki. Ni Amerika. O tiko listuk mahingilandi. Usa mai tiko Los Angeles. Mawara kana runa singa. Musala ko may kinebiti. Tiko ikia Sabos biyo na turanga, iko mo na bibalo tagi Amerika. Ruangan ng rawli mo sa $1 ni Amerika tiko biyaw. Ay, dahil labo. Ano binakati na hotel, na Sony Hotel. Ikaw sa manila ko sumay, ang kirita doon nung na nalaylay, tiko Amerika. Na, ikaw tiko biyo, tiko pedaluma. Naipunta-punta iki, o tiko yele, mula ka nikir, ulubyan ko lang kamay. Makangol kami ni Islandi, makangol kami lambas isuba. Kila lambas isu na ngone semper mentangan don rondol. Oh san rota na rondol di sabulung. Oh saya da ni na airport di Los Angeles. Ngai tu kuna bango bioro tu. Ikia tulunan ra won sang bulu bata dan dola one way. Ken bale. Ono vina kateti ko me walunan rondol me return. O tu vanto tika sa di monton maramani balang ternyo ko. Iko bela ko ibi. O bela ko tiko San Francisco mo la ko ipedalum. Manong passport. Tingo ko ali. Kasi listal mo ko sulibyo nung boarding pass. Patan nung passport tuno ko. So mga $5,000 return ticket. Pano hada bola ko kina. Niyo tigo no naloma nimbay nakalo. O lokan nga tuno ko ya. Iko na sanga no buka direct kay San Francisco. Iyo. Iko na buka ta talabang ko St. Louis. Galilee soy ka no ko buka so San Francisco. Ato no. Ola kan wawato kami lako St. Louis, rendo turan ni balang. Ola kan kami babola sar wow smile ani kaya how are you? I'm good. Ati usara nga mo release ta kami ko na message. Lako tunga na message sa gerno ino matanda. Auto ni ko kala tisu ko tunti ko biko. Ko tu sar tunga kan taru maliongo. Ko bina kat message ko reno sile sara no bulan di kwa. Tuno ko using ni solimbula. Aya usa backslide. Mo recommit nga. May o murumura na masung. O tingana masuya ato no ko bio. Uy ko ko TV. Lo tingo meliti ko ni sung loti San Francisco. Gora nung kad. Go into na loyal level mo Amerika. Ne bina katan na kapakalaw ang baleta ni sung lot. E usan taka. Lagay no buko sung San Francisco. Lagay no sa linturi tugi arto lang may. Wana turangan do na marama. O smile ani birito. Lagay. O lako tiga pedaluma. Kita lo sa tiga pedaluma. Pato may. Lo mangani moto kayo mission tegerto kelikina. Semberan dona wabuti ko may kaya may San Francisco na Golden Gate. Mberen kaya harto kengker na wain mata. O kaya biro to rini kelangan moto kay kiri. Munto sulen no munto mula bechiso. Rato sul mula kaya kya pasarangan reba. Tibo ko may tal may Amerika. At tosika na sunglut. Ron raw $5,000 nakalusir raw nga ditoso. Marandati ko na nalaman ni bay. Laman ni bay ni kalusir ni kawitekin na nakay tigubiko. Mada nakay tigubiko isang ni nakadakin na nakalo. Kaya nakadanga nakay tiguwa membaleti ko. Kapita sabi na ka na natututi ko iki. It is good for us to be here, Lord. Meto sa taranga itolo na pala baka deba. Doon naman ni Domine Ilaitia, Domine Moses. Rato sabi na katokome, merato tutubate kita na leto lungkang kay pamen ko ng kalaw. No. This is my beloved son. Listen to him. Saka ni Moses, saka ni Ilaitia, listen to him. Malato ruya, si doon na pawe, tiko biraw, meron raw blessed kinin doon na tamata. Na pawe nga tiko be chisu na boso ni kalaw, kaya ron ko tumay wikan na binaka. Kaya nambong hinday. Ngaw na rato sa lako ni kinotisu, ngay may tangin doon na tamaningon na isa. Turanga. Nalubiang ito mi monu sunit ko. Au katiko berto no muniti Epeli, au rato na tiko ira. Sanga no tseme sa pito tson. Rato na kenabo. Gerto sanga ni pakamulay ko ara. Kadi mo tisu kay puno da. Yali pakanto na monu suni. Bulan ng ngone ang kevango ka. Rato na boniti Epeli. Nadaba kita sanga ni rawata kina. Kabango tisu.
Do tamata yalo pakatani, pakatang mandana kena nende no gutiko pateki kem do dusin rawata. Mundo pakayang ataka na kaukawa. Irang ko resangani paka demuri paka vitalia. Rawangan na lolo gena masu. Ningaw na tasati kina na noloma nimbay ni kalo. Noloma nimbay na kalo ko na nrakin di don tambula. Na bangangara kaukawa. Lolo na masu. Na demuri kina na biya lo daki nga. Harote me kaupita totoka na tigo ikia matokoya sabakira tigo ni sa tigo rawa ena nono loma nimbay na kalo. Marama tun rama labo tivir keda na bunuai. Fail keda bodo na wai ni mate. Sangkai vakila ko ni sa lebo daki tigo na mate. Ngai kai bango ni bolotam. When she heard about Jesus. Ngone rongoda kina ko ni tutu ke Jesus. Ona teranga na tutu ni sul ono mula. Seko di ngai terakina. Eya do ko kina bodo tigo kina Jesus. Ena nono loma nimbay na kalo. Muntu baka sauri na tam. And the flow of her blood was dried up. Vida na marama ni barong tigo na mo inday. Naisisili, New Zealand, Australia, Amerika, England. Tudo na malawo sa senga ni mundo. Nang bonginga ni ku anto na mbulakin. Senga tala ni ngay mataka. Bata na kalongo siya ni kalong ni mataka siya na noa. Na noa sawat ni mataka si bermay. Kako entay nga na singa ni mbula. Entay na singa ni baby na kati. Na pinako vangra. Etigo kede na loma ni bay na kalo. O santo tal no takati ni utarong anto na buniway. Anto ni veisele. Na zabo manda na turu na malawo. Kaya kwaya. Na katuningon sa kensa. Ni sa kensa na katuningon sa na kata-kata bote may nandra na bilalangan ni katuningon. Na zabo na keniwal. Mena sele na maramaya. Biuto ni keda pakunto na katuningon. Anang kay bula. Sa kasengan ni na bagolo mental. Yana singa tulibango, she went to many physicians. Physicians, they are doctors. They are specialists in medicine, not in surgery. Rekenan daw nga ni soliway ni mati. Sanga nindo ni bisel. Sembera na bisele na ngauno ya. Na ngauno lakoy ni kina na maramang kong kay trana tutu ni sul na ichisu. Na ngauno traki na tulibango ni mudu pakasuri. Asanga nindo na bisele laka. Kautaningan na katuningone kensa biwa nendo na katuningone vo ena seko di batangaya balata na vinako vangra etigo keda no loma ni bay nakalo sabakira seranga ko en sambulu vinaka ge kautisu endua satrayao. Somebody touch me. Sebia ka ko endua saya do mai na nguloma ni bay. Somebody touch me. And who is that somebody tonight? And lomani korongo. Maybe going through battles of life. Don't call out through matiko. Nakalo sa takos tiko ni silsili. Senga no kitongo, senga no yao, o uno tingo, na kalau e takos bato ko kalau yalo, e na bagay nga takay do na yango. Ana ka uno tiki ni ko. Ko ya kilati ko na kalau through ma. Kilata tinga na kenay wali. Dua sa tarayao, kapita turanga. Na unto lu tu ko rigiti ke moni to ratari ke moni ni kai kai to tari ke moni senga au wakila intu na kauko wasan ron rotani mai biao na kauko ngani saya den na maramang ko na no loma ni mai tu na maramang ko sama itu ba e watari ke moni kai kai tisu bi ko lupengu elewa sabaka mulai ko na no mpaka mbauta Mombula mana mati laki venga. Daughter, your faith has made you well. Na bakambauta sega nyo bakambauta nyo lelut. Faith comes by hearing by the word. Bakambauta ira tamata sambura na bosini klo kasatigo na nono loma ni baina klo. Kachigo pita sabinaka na nando to tigiki. Au vakila yelongu ni klo sa yada ni viko. I can sense within my spirit that God start to move in your life right now. Tonight is your night. Banyani ko na release takin viko that same power. Umbulakina bogi talangani ko au na restore takabiko don kail ti bakataki patimio. Let's tell my one no matray. Kalau na sotaviko and ambogin tainday. Wanama to
kalo. Kapita. It is good for us to be here. No mo na pagkatulawan ng buong hinday. Sa ganito ay tata na binaka. Nakabinaka Kevin Tabagra. Di ko na nanalaman ni Bayna. Terbang mo nelewa. No mo may mata kami binaka. Di ko na nanalaman ni Bayna. Rangan na nagaganisiri. Manarayvekia na lagi-lagi di kalo. Nakatisu. Kaya kila. Nino mo na itukutukoy ng buong hinday. Lako may betis. Kung na mga mera-mera. Lako may. Bayaw ka makautingoy kera. Uvivi mani kuwa. Because I need Jesus. Lako may betis ng buong hinday. Come with the spirit of expectation. Namakay doon ang kaya nasa kaban ng kalubig. Kung matuwa, tuna paula ni sa senga ni matuwa taka na itukutuk kay Jisu. Ni say kwango na kaukawa ni kalo. Ni matuwa o na senga ni oraida na kaukawa ni kalo. Warong at ko may balay. Kalau ni biasa na kedenga. Namun nilo man di ba? Nakajis. Nilo beti na kalu. Lakumay, tamanaw ka. O siya di may kay mentor loto bat. Mataloto lewen ang gornek sukuloto minak. Lago nga may nanalaman ni Bay na kalo. Lago may betisyon ko ng mandua. Kaya di ko may vali. Ranito ng bong ito, tanito ng bong inikuha. Kaya sabitan na nang mabakatulawa. O may sarada taka nang mumula betisyon. Nakabali ang turang. Nakatis. Nakaturang. Tapi mata tapa ay bawang tiga-tiga. Kaya tapa lang ko turang betiko. Napinakatapa bangkira. Tiko kaya betis. Worship team lang tal na sirya. O sulit ka manina si tiko may bali. Doon na turang tulo na marama. Doon tobi mati ni suka. Sa dubakil ati kumay, ni sa ati kakana ati kumay na mati. Nambong ini ko betul nambulang kita kabakan tu sing la kumay, indo na maka ni sana kabibi na namundo mula. Tulo na dingola, to warong ati ko nambong ini inday. Tulo kumay betis, mati ni suka, mati ni bata-bata, na mabuaning gito. Nila kumay, na kaya sa kanit tos round ng business. Business kaya tatao kaya nga. Baka may betis yun ang bongin na inay. Kalawin na sa tabi ko ng bongin ko. Dua talaga na miniti. Nanong gubisun ito kaya maninawagan ko ni Santi ko raw. Singdor bigyan mo nila istalwali. Kalawin na sa tabi kaya manikaya ng bongin na inay. Matalututa po lewena. Kalawin na sa kanibakal na suy ko talala ng bongin na inay. Nomu nilo manimay, ang utang eltiko na. Sisuna namu ni sera, namani. Sana matamo bale, tarik ka manitungan ng mila-mila. Ano ba yung sisamay? Rona tulad ito ng marama. Samawat ikaw ng mata. Laka ba yung sisamay? Kalawan ang talaman ng katubo ng buwan. Daleni matamuni, nomu nilo manimay, ang utang eltiko na. Sisuna namu ni sera,
Domoni kandomoi nina Boni hosanga mai Lekudi mana huli mula Kami rani nana Talei ni mata muni So natarbo monele on daw kito. Sore sa kanin daw kito take may biko. Karsa romo sa non ragito. Dona kes muri ke mundo utiko. Ko sa kanin talabe take tiko kin no mundo mula. Dona turangan ni matanggali barongo tiko no bongin indai. Lemo na kawasa ngambale tanan no matanggali. Tunay bure ni mula ni binaka ni matanggali. At tatawa kita nga may bechisu. Ko na katung bendola ba sing don tamate na suwata. Lang talaga mo don na serenggo ka. Ilo manimbai Amuta veudi koma Ako may bechisu na Sisunan lomo ni sera nakaturang. Domoni kandomoni nina Boni hosanga mai Renudi manahuni mula Kami rani nana Talei di mata muni Nakuha kata anda tama-tama numulu. Anda tamatay bala-bala. Roma tulu rosa buluga tulu ni say bala-bala na tamatay nga. Sangan niya dobra na kaya baka roko-roko tekin na kalo. We are all sinners. And we are running short of the glory of God. Na glory ni kalo tu na tingon na poso pa imbal-mbali. Ni rongo na kalo ni bunya na ka. The glory of God is to conceal a matter. Na loma ni glory ay tukia nakakitembali ko na besi kondi. Yan ay bala-bala na ko sangan niya adaro kinikia. We are running short of that glory. Yan yo lakomay na loma ni bay na kalo. O Jisu kay tuda kena bonua dabukaya. Mesamati ko to the glory. Magay tasoba may biko na kaya bakarauta ka na kalo. Kalo na kaya bakarauta ka biko kali lebu kabi binaka endon roba na numukawa. Ay selim sa bulu kabiwa. Dua rua. Sing laga-laga na linga ni kalo mto niya bibo mulai. Sembimbi nandaling nga na meron ng tamasu. Ano mto ipalapalada nga sa to siki mto may biya. Ano kaya bantong mulakin na ipalapalada. Apo ko kintu atin katuloy sama na matini kalo siyang ni rey daraw na ipalapalada. Batong bulasan ng Romano Rosaul katulo isa iso ni ipalapalada na mati. Ano kanta suretikin na mendala ko may nanaloman nimbay pata naloman nimbay nga ya anda na seriki kina. Nanayadi no patimion doon halokan ni matanabu. Marama turun rambalaw mundo na indabi-dabi nindra. Turang amay pedisaita dolatan na mode-mode kalako. Bilioni buru-bura. Erabakan dinan taka. Nindi na nga na loman nimbay na kalo. Taltalaw yaw, tamatama lumalum. Unti utema-tema kiraw-rawa. Ito bakal katikiyaw na matango nung kubakasama. Nailungko. Kanta-kete na tamatay bala-bala. Ni gua nga masabi ito na batuloa matakakwe. Dahin-dahin nga nasingan ni mula. Dahin-dahin nasingan ni bibina kata. Bika manina para rongo may balay. Rongoda. Kaya nanungat ko nasingan ni rongoda nung maso na kalo. Na kalo rongoda tiko nung maso. Yang kaya binakato ko, moloma ni ko. Ito na chisubi konilio. Kalau sa rongoda tu nung maso, sapa ka nung manu, mabe kanila loma. Mulante may na loma ni ko, na loma ni ko, ito na ko kabakan tu loma niyaw, tu taliraw-raw ginanong ibunaw. Sing loma na kalo na nung malay loto, siya leni matiseri, siya doon ang bunaw, no? Nadakaba na bos. Mambula ena na loma ni bay. Parang benta na maso ni baka tutus. Namasyo ni watutusan ko, dan dakaba na bisinga ko katal-tal, untuk mas watutusan na bisinga. Sing do na bisaw, bati ko watutus to nga na teme ng usum. Roma tini-tini ediyo kinatini, yo sa baka to sa may ng usumo, baka dinata may na bunya lomo, ni atuda katal may na mateo chisu, ano ba mulay. Mento na masyo ni watutusa, may sa kasar nga may na bunya lomo. Baka marumura ng kangka di masyo lakan-lakan ko, turanga chisu. Ako baka dinan-dinata ka ni utamatay bala-balata. Orang ada na mo ni bosa, saya balatiaw. O sa bagay iyo, may ula ko may wiki mani. Ano na mo ni loma ni bay? Muni samay nungutui, may umuria na mawineba muni. Ni bosota kita nung kumalumulong muturang. Ni bokoda na nung ibalabala. Nambong yan tainday, o sana baka namatatakan na ilonggo, kibay kya muni. Binakabakalibo turang,
no muni sarongota no kumasu. Au samarau, ni sampokodi kede no kudala. Sabolena dangu nei bola ni mbula. Au sakadi apa tamangu. Sanongu na mbula tau mundu. Ena buku i Yesu Kristo. Na nongu turanga. Nongu i bakambulandina. Daulolo manduanduanga. Amen. Turanga era sanga ni lako mai biau. Era rongoda na domomoni. Era sanga talangan ni ngandre biau. Era ngandre bikemoni. Yo kemoni oni akaya. Do baka na numi au na nongu bosa nong kaita kama. O sabaka na numi kemoni nga nomoni bosa. Uira kadar lako mai biau. O na sekatali ni ngai laivira mer lau tu malu biniali. Ni ko turanga era sabaka tamani. O ni sa tamana era sa lubi moni. O ni sa non rei baka tau era sa sipi ni nomoni loma ni bai. O ni sa non reklau era sa nomoni tamata. Sa nomoni na non rei valu. Sa non ra nomoni nganga. Nomoni na non rei dola. Sa non ra nomoni baka tengo. Sa punauda. Na yalo ni vi mate kevenga e baudira. Balatonia katuranga. Na vi kanto na sereka e vura. E na sereki me lo malangi. Kanto baude vura na baude me lo malangi. Au sa punauda na yalo ni mati. Yalo ni ndrabua. Yalo ni senga ni baka iyo. Me toso waleka vi kemani. Beauty na lubi ni klo. E na kau ni alai Jesu. Tarana ulunra. Na toi mati ki na boto ni avanra. Baka binata na mona na mata na sui na dalinga. Ivi na hutu na yate na tabu imbudo. Yate buso. Na pindro na kinindra. Na bebi diko iso na isema ni sui. Na sui tuturanga na ngurla sawa. Na ndimbi na iloki. Na nturu na nguturanga. Na sudu na kato ningone. Na kuli na nogu kalau. Bagarusa the spirit of cancer. Barusana mati ni uto turanga. Ni bagarusana mati ni suka. E na kau ni adai Jesu. Mati ni mila. O sa tango tuba kada na kas murina tumai. E na kau ni adai Jesu. O sa sereka bira na mbula. Muni sereki. Muni bakalau nga tataki. Muni dolaba vika muni na kalau na vika tumba. Sindon tamata. E na songota. Me pakarogorogo teki na adai Jesu. Ni oni salak roma na nona loma ni bai. Pinakabalibu na muni rongota na mami masu. Masu tika na baka binibinaka na muni Jesu Kristo. Na iba kambulantin ng tololo manduan-duangan. Amen. Arto na kayo bola yata ting manital-tal. Bola na damo, so nakatalaw binakata. Mana bola ikeda na tikin di pabaya. Ruti yung nakaimbi-imbi kinarakinan to bola na yata. Matay. Niya sa tutong masuni ba ito sa nikuwa. Nakaw sa ambokot na nonti bala-bala. Saan rotan talaga na yalo bela-bela ko yung tuba totongan ni kutsiko. Yo ko nan ronga na bunon rabu isinga. Tiko nangon na leus talmai redo ko numbula ni salala tatabiraki ko talmai bitu ya daba leo. Na nakini kana bola na damu ke owele iko kito me kito na masulaki ko tsiko mai. Keni keru ai tiko na leso ni mona tumberi kina me matu na no mumbula bayalo e vati ko ne vatangen ngende ni mbula bayalo. Ngosi ki vatangen ngende ni mbula bayalo ni ngasile ngo into ngana position. Dona post ni umatengani kuwa do talang kasile be binakata ka may biyaw. Yana level ni mbula baka yalo itiko the full level of intimacy with God. Kaya kung andrebi kino mutumberi. Niyo ngonelay itiko baka yalo ona sin kilati ko na wase na dake ni binakla. Ira ngonelay mandanga ko sin kasi nakakedera reida e kedra kakana. Benu kedra tomika imusunra. Kaya nando lenga kini nitiko bondo na tambula baka yalo. Ningaw na tumbu kina me matua ona gereda na kami da ni lomana na kalo. Ana na kini lesoni, tiko na lesoni. Ngono tumberi kina. Senga no tumberi amo mai all nations, senga. Ya ona raibo tempi na kalo me la ngau eli. Bola kota ni mai elo iko. Antingin ni matalo to levena, baka wiko. Ya num. Na kanga ingandreme mo kuni rusa marwata na bola to mundo. Baka sada kana buli, baka yo la ko mai kina. Ona nabina kanu mumbula bakayalo. Do tala na kanyo salo go evana kamo da kaba matai. Wili ka bakali mo mi bola tamu. Na buro ko kani sira ba mal munu ta kanu tutu bolot ba banua ba maten tu. Tu na tikot so ni ngonga na ko kondo na rawi buro kina na mo do ba kambota. This is the victory that we can overcome the world. It is of faith. And faith comes by hearing by the word. Na ngaone lele kin no wil bol tamu. Lele no ba kambota. Ni lele no ba kambota. Na te ora na baka loma te kiko. Kene karua masu baka lebu. Neo masu, lebu na masu erero satani. Kau cisung mai kadisimani, masu mai kakunu mundu, kakun roi kemundo na vere. Wiso tan tino bolo tambuya.
Mundo na masu, sandrao iko na veri. Goe rua na mate taka sa tarate kono lutu wa Kristo. E viti e buru indai. Na malu mani wile vola tamu, kena lain ni masu. Kena katolea. Na kena karua, kena katolu, kuni takabatan ito na kada, na kalusang bukota na may wala. Marro na sabsabaya, na reda na kalu na takaba na kaliw ng mula. Nilanda nga na sabsaba ni kalu pita, na takaba na boso ni kalu, kato ng goli. Landa nga na boso ni kalu, na sabsaba ni kalu, malata na, choni tin kalima tolu, doon na kay sama kinabu na boso. Na sabsaba, si wato ni sulu tukar bula-bula, si damu-damu, na bataw man na nanda, bula na boso ni kalu. Marro na sabsaba ni kalu, kung nakabatan na kada, kinakaba, lako sa luto. Kakun daw tamu-tamu luto. Kito sa tawatir ito na matiseri ni Yasawa Yata. Awil itong bakay kino Naisisili. Ito na matiseri Sunday School. Ang nga meron ako sa naman kontinutikan, turan yang kita. Na alam mo niwang ko, yan ito tama pa taman. Iyo, may. Ayun, ni Sunday School Yasawa Yata. Kimalating ko, may lang seri. Lako diferendi. Ala ko tibatur lang ko kimalakin. So, libo to akong kay kabi ko. Sing daw sa ulay-lay, nakabinaka. Nakabinaka, nasa uliw nga. Binakatan to na wang kabinaka, nama ka nasa uliw. Binakatan to na vale binaka, nama ka nasa uliw. Binakatan talaga binaka nung biyokan ni Vatican na kalo, kasa uliw. You must sacrifice yourself. You must commit yourself. Anaran kay kunikin na binaka. Nda loto ba ka binaka? O Jesus sa bola kati ko nila sumay. Waron to na maso, ni waro lako na maso, go ako matay, labet at ka na lingang mataw. Ba't na lingang mataw, na sana tiyo kinanakalo. The right side of the Father. Dami tiyo kino Jesus. Kono nang dami tiyo kya, ko ay intercede ko. Niyong kayo maso nga turanga, o viembula, o Jesus ang tunabuan na tamana. Au sama tiyo tina, gangga ni maso ya. Di ba mulai ko? Yang ko labet tiyo kinesa lingang mataw. Isa labet lingang mataw, bomba na matamu, tunabuan na kalo, itulo na kasar nga siro na takap. E natakap abi ko na kalo, e nambongin ising at inday. Kasar nga siro na takap. Turanga mentuan na nunggu wang kaliw, mentuan na nunggu vale, do nunggu bisnis. Turanga, o yaw mula ko balang, yaw meruatan na pepa, kaya mandina tume balang. Tukuna wan to na ka, ko tukuna chisu be patimyo, tukuna mai, nadaba mo. Kota sa kata mo na nalaman ni baingo. Tell me what you want me to do for you. Eh? Lamata ka na lingang mataw, bamo na matam, tabuto sar nimber ni umasu. Tuna chisu ka raw lerua, raw lamabatin raw kerendo na ka, nakalo na takaba. Kung kasar nga tabutong gori, au sana tuya sam. Ndoro na lambata, na natakaba na kalo. Tabuto ito na ka. Pinakabakalibu turang, umbola tagi kaya muniti ko inday. Balato niya kakapakain doy, may posundundo, nga na erda muni. Umbola tagi kaya muni, na erda muni, ni walin din na nilanga, ni wine ni mati dina, ni sau, ni taro kaya nga. Tolong kara sa tabuto na lubi muni. Baba kau niya kaya pati mi, tukuna may nadami udakab. Kara sa tukuna bika muni turang, ni takaba muni baka roko-roko tagikina. Mera tukun niya lo takin, ni sember ni bisaw, na noman ni loman ni baik na mana niya muni. Mera tukun niya lo taka, nindina. Na kalelebu kedo ni baro taka nonra. Rasakan imbuin na raulunra, rasakan itugira, na tugitake. Baba kano muni labeti tebita man lawan imbai disipi. Me tu Israeli, Joseph man vali vivesu. Me kova na itspita, Esteri man lawan imbai ni bombula. Me renanti na mati ni tuya, na kau ya, ni na kawira na lubi muni, na bongin da indai, na barongo me balang. Me rafingo man na kaira dabuta. Me baka rongo tekin na muni. Ni bakalong tekira me rendion ni bi bakalong tataki. Labeti remerendon dia no muni labeti muni baka rongo tekin na kelu masya na muni Yesus Kristo na ibang bulan din ang daw loloman doon na. Amen. Auray da na isero ni kelu nang au no mastu kina sindu ya dalati ko. Yo sanala ko ng pangini ko ha. Na ibang takatalaman de 5 na miniti. Uli kang doon bosa masu. Puso tabalili na wawale. Naray da ni mata kasana tigagu. Tatatolo-tolo man na katumba isang matatuna tebor gina nombola. Besuret talaman ni mataka.
Mataka sana mbongi tiko ni it's a miracle night. Kau tu main dona kai sinrau berani sarawikin na kalu. Tapi lemo kau tu main dona yalo. Nio vakalesu yang dona yalo reki na kalu melo malai. Ni sawa vakabuna reki ni kalu na kabutan dona kamu na reki kina. Dona yalo. Uno num daka num korro kau toka sen num vale siang tu girwa. Irra lo tunga mai kau tu mai angketa lo manawang kaya lo tunga. Matakan kalu sana pakabina katakan raki. Pero totolo kina bila koyaki. Nilo sureta mo endo ni mataka. Tadung so na masu. Mami sapa ka binibina katike mani turang. Nang mani bakarauta kanan raki ke nambula nambong entay. Mami klani ni lo manike mami dina. Nising ni binakata me ke mami rusa. Nising ni binakata me ke mami dalata na kau ni bakarauta ka membaleti ke mami. Ni bakayar tiki mami ke nambong entay. Pero na barong tu may balangi na besay buru-buru besay witi taleso. Pero na leso tala katoke na mata mo niyan dayan. Bakal mo tataka na itigo-tigo baturang endal tuya dama. Bakal mo tatigo nandra mbula ni bili utaki. Nandra bubale bakaturang. Kaya nabi mata bubale kaya na lomo ni korbe na kongo. Ni bakal mo tanga nabi mata lutu kaya baka Kristo. Kung ni berendi lutu esile sa atigo butigo na noa. Na levo na kabi na kaya basikina. Kung ni berendi ni Assemblies of God. Na lau tala tunga na bulang ngo ni baka sama na kalo na bika kunikina na binaka bi mata lotu kede baka bilong manita kiki mami baka lo mata tiko na no monita mata don na wale na yalo binaka may tingo mi yautiko ina kikito na no monita mata ni baka lo mata na bi mata bu vale era may marito kina no monita mata kaya keda rongo nga ya na bugu ni bi valo tek saba kaya doritingo kaya manini akain don bilaway na raw na kaya na isaw. Bakal ngata tangan non bulan non buru-buru ni bula non rakaw kay non rabi mataka. Ira na biya barong tu man bese buru-bura bese witi turangan ni tukuna bira ni sana tiga wisu tabira nang boga na inday. Nawali usar no muniro ngata ni may masu bakal ngata tong bulan na praise and worship team non bulan na youth non bulan na meketiko na boga na inday ira na jay kerto na may tabewa era second ni mandu ataki kimuni ni bakan dinan takabira to turangan. Nina sengatalanga ni mandu ate kreto na mati tamamo ni may lomalang. Na wali usar ni lim suka batikike mami nambong inday ni lim mo de batikike mami turanga. Tanda takitu na tanda bakaya lo ributu bakalo malangi. Ni bakaya ratike mami mbula kede ni mataka. Ikim nang karabi ke moni tomanda bereng karabi na itabi. Mataka talanga sa tik bukin na tukuni alo turang. Na pakadere kina na damuni. Kimay maso na babi ni binaka na damuni Yesus Kristo. Na ibakang bulan din ang dawlolama ang tuon-tuongan. Amen, kim sakresa kan muni loloma. Loloma Yesu na lube muni. Ne mami tuina ne mami turanga. Kena bi baka tingu ni no muni na kalone ala tamu ni mami ni kuwa. Ni matake na bi ngau na kena ngame ka kuasaranga ni mundo. Amen. Misureti mani mataka, beke mani mai balangi, girita talen dua tu no mitokani. Mataka na dua nambongi na dua tani dondo mana bi mbongi kena nga. Pala tana kalo voting na bi mataka kena nga. Ni kakun lako boleh kita mata neta muni, berarti netal tal, tapi terlihat mendo kita netal tal, untuk tibi kita na pepa. Kasar itu kan liga, tosor kina boleh netam, wakal mata kita muni nak keluar yang nambong yang indai. Berarti nalang share itu na worship team, ni medo berisa oci na boleh ada, bina boleh. Na wakal mata kita na turang na soko yang nambong yang indai, nabi kor ni apa tu orang kamai kina, bina boleh. Thank you.